Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду массаьрга а хӀокху видео къамел догӀур долчуьнга. Мухьаммад Салахь, хӀара къамел хьоьга ду. Хьуна ма-хаъара, хьо дӀадоьдуш долчу хӀуманна юкъе ахьа а, аса а лоруш юкъе болу нах бу. И нах хьо юкъахь бахьа хилар бахьана долуш цхьа маслаӀат хуьлуш ду кхунах, Дала мукъалахь. Вайшинна юкъахь ас хьоьгара цхьа ахча даьккхина, цунах цхьа ситуаци яра хьайогӀуш, цхьа ах ахча дӀаделлера ас хьуна, ах ахча дӀадала дезаш дисина дара. И ахча, иншааллахӀ, ас хьуна дӀадерзор ду. ДӀалуш хьавогӀуш а вара со хьуна, Дала мукъалахь, дӀа а лур ду диснарг а. ТӀаккха и «Къоман сий» олуш долу канал, оцу канал чохь иштта цхьа хӀумаш чу кхиссина аьлла, цхьа ма-дарра дуьйцур дац вай, юха а цхьа нехан цхьа нах бийцинарш ца хила. Но оцу чу и цхьа хӀумаш чу кхиссина аьлла, оцу хӀуманна, оцу канал чохь дерг нийса а ца хетта ас, айса и дӀадаьккхина хилча, суна хӀара ала цхьа со харц ца хетара аьлча, цундела оцу канал чохь хила долчу хӀуманна, вайшинна юкъахь оцу декхарца хила долчу хӀуманна, АллахӀ Делан дуьхьа, сайна къинтӀера валар доьху ас хьоьга, хӀунда аьлча со оцу шина ситуацехь, шина ситуацехь со харц ву. Шен гӀалатло тӀелаца, шен харц ву ала, хӀинца со хьасто ца волу, со далахь а, хьаьнга-хьаьнга а ца ало иза, но далахь а со харц волчохь со харц ву ало соьга, со нийса воцчохь со нийса вац ало соьга. Оцу шина хӀуманна тӀехула, АллахӀ Делан дуьхьа, сайна къинтӀера вала боху ас хьоьга, хӀунда аьлча сайн боккъалла а эццахь бехк болу дела. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Дедара салам-маршалла хьуна а, Мухьаммадна а, массарна а. Сахьаб, тахана ахь соьга иштта дуьхьал АллахӀ дуьхьа дехарна, тӀаккха Делан дуьхьа къинтӀера веана со. Ас эццахь мел хало лайнехь, тӀаккха мел чӀогӀа дуьхьал дог Ӏовжийнехь, АллахӀ дуьхьа уггар хьалха къинтӀера веана со, шолгӀа сайн нохчаллин дуьхьа. ХӀокху вай къоман юкъахь ахь дичи, ас дичи, хӀара вовшийн лер нийса ца хилар, хӀара хӀума дӀадахьа лууш воццушехь, хӀара хӀума гуш дара ас, тӀаккха хӀара иштта хӀокху тӀехь дӀадерзойту ас. ТӀаккха тахана йоху нахе хала ала лаьа суна. Тхан иштта ас тӀехь барт хилла, хӀунда вахь дерг. Сийда къовдар кхин каналаш дерг ас тӀехь дӀа а дирзина. Юха кхин тӀе дуьхьал Дала мукъалахь, Сахьаб ша беш болу болх, тӀаккха ас тӀехь хийцам бийр бу аьлла, нохчийн маттахь яздар, сурт хьулдар, тӀаккха иштта цхьа хӀуманаш. ТӀаккха цо беш болу болх цхьана агӀор, тӀаккха пайде бу, делахь жима сов валарш ду. Ас тӀехь Дала мукъалахь Сахьабас лайна дош делла. Цуьнга ладоьгӀна хир ву со Дала мукъалахь, ну, кхин дисинчунна Дала мукъалахь ас Делан дуьхьа гечдина. Иштта дуьхьал хӀокху тӀехь чекхдели хӀара долуш дерг. Оцу веза сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна юкъахь марзо, барт, машар латтабойла даимна. АллахӀ Дала вай къам хиорехь совдохийла вай. Дала аьтто бойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.